Чӑваш Республикин ҫул-йӗр фончӗн калӑпӑшӗ 8 миллиард тенкӗпе танлашать. Унӑн 56 процентне ӗҫе кӗртнӗ ӗнтӗ. Регион тата район шайӗнчи ҫулсене юсасси тата пӑхса тӑрасси лайӑх пурнӑҫланать. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ҫул-йӗр фондӗнчи укҫа-тенке мӗнле тӑкакланине пӑхса тухрӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре 530 ытла ҫухрӑм ҫул юсамалла. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 30 ҫухрӑм ытларах. Ҫавӑн пекех 18 ҫухрӑм ҫӗнӗ ҫул тумалла. 15 ҫухрӑм тӑршшӗнче ҫутӑ юписем вырнаҫтармалла. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе кӑҫал 3 миллиард та 900 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫакӑ 55 вырӑнта ҫула йӗркене кӗртме май парать. Укҫана ҫавӑн пекех сӑнав камерисем туянма та яраҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре 32 камера вырнаҫтармалла. Ҫул-йӗре регион шайӗнчи программӑсемпе те йӗркене кӗртеҫҫӗ. Нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсене тата ҫул юсассипе Вӑрнар, Канаш, Куславкка, Хӗрлӗ Чутай, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ, Тӑвай районӗсенче ҫул-йӗр фондӗнчи укҫана пӗр пус та тӑкакламан. Пӗтӗмӗшле илсен ҫул-йӗр юсамалли тапхӑр вӗҫленсе пырать. Хальлӗхе палӑртнин 80 процентне пурнӑҫланӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев юсав ӗҫӗсене вӑраха тӑсмасӑр вӗҫлемеллине каларӗ. Ҫав вӑхӑтрах пахалӑх пирки те манмалла мар.